Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pane rape labalin wangatipo kama adibau latugana idima adimango layokini otugana jalan salangka madu suri kato sapata dipikiri emak itu pitua dek nanti samo diambil tapi walau badang korang sayuit diuntuan tidak disasali nabari oe isang koramai nabari empo Tuhan amauci na imang ada Pasak suntiang pakabatikang lagu nandari nama kutu dalam daerah kutu dalam daerah kutu kasih ke anak tengah malam bunyi tangi ibu-ibu nak akan duangoy ando mandeta kunjau pulang ando mandeta kunjau pulang surang-surang wajahti semua tangi diraku anak ada-ada badan wak pulang diganjang keserak tangi ajam jamata serak tangi ane dilaman tabari amni ma kun nabihin ko sekali ya nabihin dia jaga ni tawa Oh
Mangasibon sutagasiko nanti lagi Brahma sampai sudah bersuai menanti Brahma sampai sudah Karame dinyola tuanai Pasibon sewama anu ilang malam nyo malam oi nang karu uwa di pulawana mari dia dalam sempitan bangsa badewa badu sana surang lalare oi jo bagian bangsa surang lalare jo bagian Karam den dinyola tuana Oi nana sibun se laba bilang malam malam yo malam nang katigo indah disa gori gorigo Ipisinan dong makan padi Mangasibon sujud josiko Majali Tuabur kami Majali Tuabur kami Edisiko ati manani indah abiya soma nan banan koma ori indah abiya soma nan banan kamato papaya Abang. Apa boleh? Bang, banteng dedek bang. Iya. Boleh. Hah? Macam. Halo, Hah?
Santai lah ni. Santai lah. macam tu dia mah. Ya, lah boyak tadi.
Yalah. Menjadi alai tentang kudu nali baiknya. Tahu lo ni dah. Macam punya mangkok yo lah. Dah. Dah hari dah begini. Kayak ni barang ini. Itu sabali de patara paman hoju de awa aku da anantakan patara biar maksana aburu aku tapi mani itu rasul cara abatu balang lai katan lo oi mau ya anu baru kini awak iyo kan kok dia keban nacan donan gadang rangasi tujuan indak kalupu Dan kami kategorinya boleh gadang basayok pulau di dalam bagi jantung bagi pinang ada pulau. Koda pilihnya ada sampai kurang sebab ular bertatari di pendakian. Kepapa bana ketaranya udah membawa lami sembuangan kabapi wakulah haruda kok di guguannya. Udah lagu udah balik gini kok.
kalamu dak baguro bakana ala di barida ida jubola dengan lain parangai dalin tadare baru patogo kurang kabau rasonya ada kalita lain ya lo Allah ya ada bari rasonya kalita lain Tandonya jalan bersifat gula buat tangan orang amokan pasabat tinggi suok kita lah buat silang matu di pulau kesuok kali dekat tidak tiakan payo basuang hurilah jalan bukit sita buat sinan talago ayah jalannya kesuok ke Tanjung Aro kabatang tapi dan pemandian bacintu pak tarajo orang jamin badala sulit kabasurin dunanina tatangguang kani mandi dado kotak sabang namun tak dulu karumah hanya tapi ba'ala mengatokan udah di Allah banangkan duang dengan pandenai datang mengaduan aja le bansai kata sisi bansai mencampung kanan kayo dawe ayo nah jale tanpa apa beda ada leda lamun kia dek nantongga lamo dilawit jona domi sayang na arek jona domi baranak surang madu gombak namu anak anyo dek dan domi jolong baranak nyo inang nyo pangku sayang nantongga nak ta ingura kita ruang acubola dangan Dazul apa itu pilo kok nyampang kontak Anjang Bandung kok made sajo nyoba kaja mencari bangkai kok nyoptakin kok tak pandai Dazul mamire dia dan tolong bawa pulang dede mayado tapi reknya nyopirin lagi Anjang manyala kok tak Dazul bawa baburu tarana urang dak disantuang yonada
Apa tu? Oi baju sekali nangku. Oi bapak kang tidak kajadi kota kajadi main saja ke berang uranan banyak. Marang kau jauh malah gitu nedoi. Oi di rantau ni aku sampaikan deda. Rumah gadang di Bukit Tinggi. Oi di laman tetangga lumbung rumah Ramina tu agak nyoda. Oi dauja oi. Pada tak bana dalam hati. Tak rasanya tak langsung tak gali hati dah. Kare jual dah. Oi ay oi. Oi la la. Oi. Naga di hati kare jual dah. Oi ay oi. Kali-kali ya. Away lah din eh. Bos. Ada jatuh bawah. Ano po? Mulai dah. Pakai ko. Ajarulu nanakan duang watara molai. Oi nambakan da atarang cadonyo. Tak mungkin nedani ika sampai. Yang laju malam nanakan duang babedanyo. Oi lara molai. Sabala dulu datang bala denai. Besudah ikut ramito saditembak ilmu. Usala tangguang patara udah mambilai. Sampaikan bana onde dawe kaguncainya. Oi naramolai siramolai nanalengai. Bilo kadimulai karajo kito natabakan lai. Lagi mama ada yo. Mau ke kumpul. Oi kodi piaman namonyo padila sarasa. Kodi piaman padila sarasa. Kok ramolai ne udah kami lakoju. Kok ramolai ne udah kami koju. Pada batamu ne dawe la bayi usah. Akibat tambah ne dawe sakit juo. Sakit juo narakan doang sakit juo. Ramolai molai. Dikarola konde da motor maksimun. Gambangan padang narakan doang jua haji. Ala kale ayah dan minum. Takkan sayang jopik lagi ndak akan jadi. Indah akan jadi dia jauh jambang.
lalai ketujuh kami bati gola bahagia dari henyu nara mulai sira mulai nalalanya Oi. Kalau pergi bagi kat sini selesai. Dan negara padam. Apa suara lah tanah Lagu liga-liga. Gali-gali lah 3 kali dah. 3 kali dah. Lagi lah. Lain tak dengar kami berendang dan ujang. De coração,
Hei mga suara. Lagu mak, lagu Manjuruk. Oh mak, lagu nak minta. Apa minta lagu? Manjuruk yang Pak
Dia karena udah bari kasih rompa ikut lagunya. Itu lagu favoritnya lah. Pamangabe enok lagi ni odawe jan sahingo bajanji sajo. Jan sahingo bajanji isajo odawe. Iya Bakana agan tibaran tidak patara cibodangan Buku barapo hari kini odawe nalalo kadijagokan Nalalo kadijagokan odawe Iyo Tenang hati nyuda bari bagurau dia suaju tak kalamu bana mengganti bangadio nan so itu kota basu ojo itu kota basu koda Weh, popok anak nak pakai dah nak. Lagi pokok dah. Lagi pokok tu. Alah. Kula lalu kadijagokan takwi awak kok dicotono Sabalum katapak tangan nadawoy Ijan suri awak tuan ano Ijan suri awak anak ano dabari oy Banyak tina nari suara sabui kamangatokan bisiko sejam kecandon jadi udah kapayo kumbu udah tiok kala lo di dendangan di gosok-gosok kapalonyo Jadi juga berkumpul semua. Ya, Mak. Baik masuk dah. Oi. Nah. Ya. Nah.